Эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсене пӗтӗмлететпӗр. Раҫҫей ертӳлӗхӗнчи пӗрремӗш ҫынсем пирӗн енне тахҫанах килменччӗ. Те сӑлтавӗ-тӗллевӗ пулман, те кӑмӑлӗсем выртман. Пирӗн паянхи сӑмахӑмӑр иртни ҫинчен мар, хальхи пурнӑҫа тишкерсе малалла утасси пирки. Авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче Чӑваш Ене ҫӗршыв правительствин пуҫлӑхӗ Михаил Мишустин килсе кайрӗ. Ӗҫлӗ ҫулҫӳрев вӑхӑтӗнче премьер-министр республика ертӳҫипе Олег Николаевпа тӗл пулчӗ. Михаил Мишустин ҫавӑн пекех Шупашкарти икӗ пысӑк предприятие «Текстильмаш» тата Чапаев ячӗллӗ заводсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Сумлӑ хӑнапа пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Сӑмах Маргарита Мельникова корреспондента. «Текстильмаш» евӗрлӗ пӗрлешӳ ҫӗршывра та темиҫе кӑна. Шупашкарти завод вара паян та ура ҫинче ҫирӗп тӑраканни. Кунта 1961 ҫултанпа пир тӗртмелли тата текстиль промышленноҫӗнче кирлӗ хатӗрсем кӑлараҫҫӗ. Вӗсемпе усӑ курса мамӑка, йӗтӗне, пурҫӑна тата ытти материала ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Паянхи кун завод умӗнче ҫӗнӗ тӗллевсем. Виҫӗ виҫеллӗ технологипе усӑ курса ҫӗнӗ йышши пир тӗртмелли станок кӑларасси. Михаил Мишустин премьер тата Раҫҫей промышленность министрӗ Денис Мантуров завод ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗн паллашрӗҫ. Кунта вӑй хуракансемпе кулленхи ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа предприятие пулӑшупа тивӗҫтермелли хушма майсене пӑхса тухрӗҫ. Станоксем туса кӑларакан предприятисем патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Наукӑпа тӗпчев тата сӑнавпа конструктор ӗҫӗсем валли каякан тӑкаксен 70 проценчӗ таран субсидилеме пулать. Ҫавӑн пекех пилотлӑ парти кӑларнӑшӑн вара 50 процента таран субсиди илме май пур. Чапаев ячӗллӗ завод вара Раҫҫейре ятарлӑ продукци туса кӑларакан предприятисенчен пӗри. Вӑрҫӑ ҫулӗсенченех кунта ҫар кӑралӗ кӑларнӑ. Халӗ тӗрлӗ йышши пиротехника хатӗрӗсем те, резина пластмасс япаласем ӑсталаҫҫӗ кунта. Завод конвейерӗсенченех резина мечӗксем, калушсем те тухаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра пӗрлешӳ ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курать. Ҫитес ҫулсенче предприяти производство калӑпӑшне ӳстерме тӗллев лартать. Раҫҫей премьер-министрӗ продукцие анлӑрах сарма, цифрӑлла ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма сӗнчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин аталану программи пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Михаил Мишустин комплекслӑ программӑри тӗллевсене, ӗҫсене пысӑка хурса хакларӗ. Ку эрнере Чӑваш Енре Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Джамбулат Хатуов та пулчӗ. 2020 ҫулта Чӑваш Ен ял хуҫалӑхне аталантарас тӗллевпе пурнӑҫа кӗртнӗ ҫӑмӑллӑхсем пысӑк витӗм кӳнине палӑртрӗ министрӑн пӗрремӗш ҫумӗ. Сӑмахран, техника туяннӑ тӑкаксен 40 процентне саплаштарни ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене тимӗр утсем илме май пачӗ. Кӑҫал туяннӑ техника шучӗ иртнӗ виҫӗ ҫулхипе танлашать. Республикӑра пӗрремӗш хут уйрӑм хуҫалӑхсенче сӑвакан ӗне усракансене хушма тӗревпе тивӗҫтерчӗҫ. Раҫҫейӗпе ҫавнашкал регионсем темиҫе анчах, палӑртрӗ Джамбулат Хатуов. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӑна ҫӗр ҫыннисен пуҫарӑвӗсене ырланӑшӑн тав турӗ. Ку пире ял хуҫалӑхне аталантарма ҫӗнӗ мелсем, ялсенче пурӑнма тивӗҫлӗ майсем тума пулӑшать, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Сӑмах май каласан, Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствинче ку эрнере регионти министерствӑсен тата вӗсен ертӳҫисене хакларӗҫ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Раҫҫейре чи ӑста специалистсен шутне кӗнӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче регионсен йышӗнче вӑл виҫҫӗмӗш, ҫӗршыв шайӗнче вара чи ӑнӑҫлӑ министрсен иккӗмӗш теҫеткинче. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх тытӑмӗ ҫитес 5 ҫулта тата сумлӑрах утӑмсем тумалла. Республикӑра пӗр гектар лаптӑкра ял хуҫалӑх продукцине Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсенчен пӗр хут ҫур нумайрах. Раҫҫей шайӗнче 8% ытларах туса илетпӗр, палӑртрӗ Сергей Артамонов. 2020 ҫулта пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене хальлӗхе 930 000 тонна яхӑн пуҫтарса кӗртнӗ. Ку вӑл иртнӗ ҫулхинчен 32% нумайрах. Ку эрнере ял тӑрӑхӗсен комплекслӑ аталанӑвӗ программине те пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ. Программӑна кӑҫал мӗнле пурнӑҫланине Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсене Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Дмитрий Патрушев каласа кӑтартрӗ. Кӑшӑллӑ вируса пӑхмасӑр ял хуҫалӑх комплексӗ кал-кал аталаннине палӑртрӗ. Ял тӑрӑхӗсен аталанас пирки программа пирки калас пулсан ӗнтӗ, чӑнах та программи лайӑхна йышӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах паянхи кун патшалӑх ҫителӗклӗ укҫа уйӑрманнине кура пӗтӗм мероприятине туса ирттерме ҫук. Ҫавӑнпа патшалӑх Госдума депутачӗсем те, министр та ыйтса каларӗ ӗнтӗ, и ӗнер пирӗн ҫӗршывӑн председатель правительства те пӗр Мишустин вӑл та каласа хӑварчӗ, ҫак направленипе комплекс ял тӑрӑхӗсене аталантарса пырас енӗпе укҫа ӳстерсе параппӑр тесе каларӗҫ. Вара пирӗн тӗрлӗ объектсем ялсенче ҫӗнӗ ҫулсем те, газ пӑрӑхӗсем те, шыв пӑрӑхӗсем те, светне те тата ыттине те тума майсем нумайрах пулӗҫ. Унсӑр пуҫне социаллӑ объектсем те ӗнтӗ. Чӑваш Енре кӑҫалхи ҫул тухӑҫ енчен ӑнӑҫлӑ пулнӑ пулсан Раҫҫейри 12 регионта синкерлӗ лару-тӑру тесе пӗлтернӗ. Ҫакна шута илсе Сергей Артамонов акса хӑварнӑ ҫӗрсене страхлама сӗнчӗ. Кун чухне тӑкаксен ҫуррине патшалӑх каялла тавӑрса парӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Виктор Степанов. Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗсем 1992-мӗш ҫулта чи пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ пулнӑ. 1 миллион тонна тӗш тырӑ пухса илнӗ. Кӑҫалхи тухӑҫ вара унран та пысӑкрах. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 9 район хӑйсен чи пысӑк кӑтартӑвӗсене ҫӗнетме пултарнӑ. Уйрӑмах Красноармейски, Елчӗк, Шӑмӑршӑ, Куславкка районӗсем палӑртнӑ. Ҫапла, Чӑваш Енре кӗрхи ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Республикӑри чылай хуҫалӑхра халӗ уйри патша майрине пуҫтараҫҫӗ. Кӑҫал куккуруса 11 пин ытла гектар ҫинче лартнӑ. Унӑн ҫуррине пухса кӗртнӗ ӗнтӗ. Шупашкар районӗнчи «Прогресс» хуҫалӑхра кӗрхи ӗҫсене вӗҫленипе пӗрех. Куккурус пухса илесси кӑна юлнӑ. Кӑҫал ӑна 75 гектар ҫинче акнӑ. Кунта ытларах «Фалькон», «Лидана» сортсене кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсем шӑпах пирӗн тӑрӑхра туса илме юрӑхлӑ. Куккурусӑна эпир кашни ҫулах нумай акатпӑр. Техникӑсене ӗҫлеттеретпӗр икӗ хуҫалӑхпа пӗрле. Ҫак комбайнпах ӗнтӗ класс куккуруса пуҫтармалли комбайнпах пуҫтаратпӑр. Куккуруса подшаткисене. Кун жатки урӑхла, жаткине кӗрет, только ҫак подшатки анчах кӗрет. Ыттисем ӗнтӗ вакланса хӑваратпӑр. Кӑҫал куккурус тухӑҫлӑхӗ иртнӗ ҫулхинчен начартарах пулма пултарасса калать Сергей Ванюшкин. Ку вӑл ҫанталӑкран та, сортран та килет. Уйри патша майрин пуҫӗсем хальлӗхе пулса ҫитеймен-ха. Кунсем ӑшӑ тӑрсан вӗсем часах пухма юрӑхлӑ пулӗҫ. Тухӑҫа пуҫтарма вара ҫанталӑк шӑнтсан та хӑрушӑ мар. Вӑрнар районӗнчи ӗҫ-пуҫ урӑхларах. Янгорчино хуҫалӑхра куккурусран силос хываҫҫӗ. Ӑна 88 гектар ҫинче акнӑ. Ҫак лаптӑкран 2500 тонна выльӑх апачӗ тума палӑртаҫҫӗ ҫӗрпелсем. Кайри Тукай ял ҫывӑхӗнчи уйра 25 гектар куккурус ҫитӗнет. Уйри патша майри кӑҫал ӑнса пулнине калать хуҫалӑх ертӳҫи Геннадий Романов. Пӗр гектартан 350 центртан кая мар тухмалла-мӗн. Хӗл валли апат сахал мар кирлӗ. Хуҫалӑхра мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ кӑна 700 пуҫ ытла. Халӗ вырмасан тепӗр 2-3 эрнерен тырӑ пулсах каять. Хывнӑ силос тепӗр уйӑхран ӗнесене ҫитерме юрӑхлӑ пулать. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫамрӑксенчен чылайӑшӗ хулана куҫса каять. Унта пӗлӳ илеҫҫӗ те ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ. Каялла таврӑнса тӑван тарӑха тӗпленекенсем вара питех те сахалӑн. Вӑрнар районӗнчи Уравӑш ялӗнче пурӑнакан Денис Аввакумов шӑпах ҫав шута кӗрет. 2018-мӗш ҫулта фермер ӗҫне пуҫлама ҫамрӑк 3 миллион тенкӗлӗх грант ҫӗнсе илнӗ. Малаллахи ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен вӑл Алексей Зонтиков корреспондента каласа кӑтартрӗ. Ӗҫлесен, тӑрӑшсан пулать, тет Денис Аввакумов. Малтан ҫак вырӑнта ҫырма-ҫатра пулнӑ, ҫум курӑк ахӑрнӑ, йывӑҫсем ӳснӗ. Халӗ кунта хӑтлӑ та тирпейлӗ ӗне вити ларать. Ӑна ҫамрӑк фермер грант укҫипе ҫӗкленӗ. Фермер ӗҫне пуҫлама Дениса ашшӗ сӗннӗ. Вӑл хӑй те ҫамрӑк чухне ҫак ӗмӗтпе пурӑннӑ. Анчах та вӑл вӑхӑтра патшалӑх тӗревӗ пулман. Халӗ Александр Аввакумов ывӑлне кашни утӑмра пулӑшса пырать. Ывӑлпа пӗр шутлатпӑр. Вот пирӗн ҫакӑнта халь утӑ сап карма пирӗн вот ҫӑмӑр анча ларать, вот хӗвел айӗнче вот питӗ вот хӑйӗн мӗнне ҫухатать. Коэффициентне те стадиона мӗн пахалӑхне ҫухалатать, да. Вот ҫакӑнта, конечно, вот укҫа пулсан, укҫа ҫитерейместпӗр, укҫа пулсан ҫакӑнта склад туса лартнӑ пулсан, ҫак склад ӑшӗнче пулнӑ пулсан, пире вот ҫуркунне хӗлле пама выльӑхсӑр тӑранма питӗ питательный апат пулмалла. Аввакумовсен тепӗр тӗллевӗ – ӗнесен йышне ӳстересси. Хальлӗхе мӑйракаллӑ выльӑх хисепӗ 80 пуҫ пулсан ашшӗпе ывӑлӗ ӑна 150-200 пуҫа ҫитересшӗн. Сӑвакан ӗнесен шучӗ паян 40, вӗсене 100 пуҫ таран ӳстересшӗн. Сӑвакан ӗнесем валли уйрӑм вите тумалла, палӑртать ҫамрӑк фермер. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫлама Аввакумовсем ҫемье ферми конкурса хутшӑнма палӑртаҫҫӗ. 2 ҫул каялла Денис Аввакумов кун пирки шутлама та пултарайман. 7 ӗнерен пуҫарса янӑ хуҫалӑх малалла ҫирӗппӗн утать. Талӑкне кунта 500-550 литр сӗт сӑваҫҫӗ. Хӗлле ӗнеле пӑрулаҫ, мӗн тӑваҫ поголовье тет выльӑх-чӗрлӗхӗсем пысӑклатассишӗн, мӗн тӑвассишӗн те ҫампа халь холодильник, молокопровод и тет навозоудаление заказать турӑмӑр. 700 пинлӗ халь тоже вырнаҫтарас тетпӗр хӗлле валли. Кӗтӳри кашни ӗнен ятне пӗлет ҫамрӑк фермер. Вӗсем пирки сехечӗ-сехечӗпе каласа пама пултарать. Ялти ытти ҫамрӑксем те ӳркенмеҫҫӗ. Хуҫалӑх лавне туртса пыма Дениса яшсемпе хӗрсем пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Тислӗк кӑлармалла, ӗне сумалла е кӗтӳ пӑхмалла, кар тӑрса ӗҫе пурнӑҫлаҫҫӗ. Аввакумов фермер хуҫалӑхӗнче 150 гектар ҫӗр. Ҫуррине яхӑн лаптӑкра нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫитӗнет. 40 гектарӗнче тыр-пул. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, пур лаптӑкӑн 100 гектарӗ юхӑннӑ ҫӗрсен шутӗнче пулнӑ. Аввакумовсем ӑна пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Ҫӗр ӗҫӗпе кӑна пурӑнмасть ҫамрӑк фермер. Ял ҫыннисен кулленхи пурнӑҫне хӑтлӑрах тӑвас тесе те тӑрӑшать вӑл. Пирӗн ҫӗршывра халӑх пуҫарӑвӗ программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Ҫак программӑна хутшӑнма пирӗн Денис Александрович пулӑшу пачӗ. Халь кӑҫал Уравӑш ялӗнче пирӗн пӗве тума пуҫланӑ. Шыв тӑнӑ пирки туса пӗтересси пулмарӗ-ха ӗнтӗ, каярахпа туса пӗтерӗпӗр. Ҫулне тума вара Денис Аввакумов хӑйӗн транспорчӗпе, тракторӗпеле пулӑшрӗ. 25 ҫулхи Денис Аввакумов Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче куҫӑмсӑр мелпе вӗренет. Аслӑ шкулта илнӗ пӗлӗве тӳрех хуҫалӑхра усӑ курать. Ялта тӗпленнӗ яш ҫамрӑксене хӑйӗн ӗҫне пуҫлама хӑрамалла маррине калать. Хӑвӑн ӗҫне юратса тусан ҫитӗнӳ пулатех, тет Денис Аввакумов. Ку эрнере Чӑваш Енре Раҫҫей ертӳлӗхӗнчи ҫынсем чылайӑн пулчӗҫ терӗмӗр. Унсӑр пуҫне республика чикӗ леш енчи ҫӗршывсемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелессине те ҫӗнӗ утӑмсем турӗ. Олег Николаев Никарагуа Республикин Раҫҫейри элчипе Альба Асусена Торреспа тӗл пулчӗ. Ятлӑ-сумлӑ сӑвӑҫсемпе ӳнер ӑстисем, тӗнче уҫлӑхӗнче парӑнтарнӑ космонавтсем тата ытти паллӑ ҫынпа пулӑмпа пуян Чӑваш Ен. Чикӗ леш енче пурӑнакансене те илӗртет ҫакӑ. Альба Асусена Торрес Мехия Чӑваш Ен ӑна тахҫанах тыткӑнланине каларӗ. Хӑна малашне Никарагуа патшалӑхӗ пирӗнпе ял хуҫалӑх, электротехника, промышленность, сывлӑх сыхлавӗ тата культура енӗпе килӗштерсе ӗҫлеме хатӗр пулнине палӑртрӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев хутшӑнусене ҫирӗплетме культура уявӗсем те йӗркелемеллине, ҫакна йӑлана кӗртме кӗртсе ямаллине каларӗ. Эпир хамӑрӑн авалхи культурӑпа, йӑла-йӗркепе мухтанатпӑр. Ӑна асра тытса малалла ҫав вӑхӑтрах сирӗн халӑх культурипе те паллашӑпӑр, терӗ Олег Алексеевич. Чӑваш Енре хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем наци проекчӗпе кӑҫал 65 объект тӗпрен юсама палӑртнӑ. Ӗҫсен калӑпӑшӗ пӗтӗмпе 85 ҫухрӑмпа танлашать. Хальлӗхе палӑртнин 80 процентне пурнӑҫланӑ. Ыттине вара ҫывӑх вӑхӑтра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Улатӑр районӗнче ӗҫсене пӗтернӗ. Шӑмӑршӑ, Суйкӑн, Алтышево ҫул ҫинчи сакӑр ҫухрӑмлӑ сыпӑка тӗпрен юсанӑ. Юлашки хут эпир кунта пӗр икӗ ҫул каялла пулнӑ пуль те. Вот. Халь килсен тӗлӗнсе карӑмӑр, что ҫавӑн пек качество ҫулӗнчен, безопасность енчен те питӗ лайӑх. Фонарьсем лартнӑ кунта. Питӗ... Питӗ илемлӗ. Питӗ илемлӗ чипер. Вӑйлӑ туса панӑ. Вот. Влаҫсене тавтапуҫ. Халь, конечно, чаплӑ веҫех. Малтанхи пек мар. Халь аван. Тӗлӗнмелли, савӑнмалли кунта чылай. Такӑр ҫул, автобус чарӑнӑвӗсене хӑтлӑх кӗртнӗ, шыв юхмалли валаксене ҫирӗплетнӗ. Ҫул хӗррипе вырнаҫтарнӑ хунарсем хӗвел хӑвачӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак меле хальлӗхе анлӑ усӑ курмаҫҫӗ-ха. Ҫапах та хӑйӗн витӗмлӗхне кӑтартсан малашне ытти ҫул лаптӑксенче те курма пулӗ вӗсене. Ҫул сыпӑкне хальхи вӑхӑтри ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса юсанӑ. Унӑн тӑршшӗ сакӑр ҫухрӑм. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 173 миллион тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Тата палӑртса хӑвармалла, подрядчик ҫак ӗҫсене палӑртнинчен ҫулталӑк маларах туса пӗтерме май тупнӑ. Подрядчик малтан ҫул никӗсне ҫирӗплетнӗ. Ун ҫине ҫулӑн пӗрремӗш сийне сарнӑ. Кивӗ асфальта та сая яман, ӑна вакласа вӗтетнӗ те ҫӗнӗрен усӑ курнӑ. Ҫакнашкал мелпе ӗҫлени унӑн ҫирӗплӗхне тата усӑ курмалли тапхӑра ӳстерет. Килӗшӳ тӑрӑх подрядчик сакӑр ҫулталӑк ҫул пахалӑхӗшӗн явап тытать. Ҫак вӑхӑтра ҫул ҫинче кӑлтӑксем тухсан хӑй вӑйӗпе тата укҫи-тенкипе тӳрлетет. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫулта Шӑмӑршӑ, Суйкӑн, Алтышево ҫулӑн вунӑ ҫухрӑмне тӗпрен юсанӑ пулнӑ. Кӑҫал ҫула малалла такӑрлатнӑ. Хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал республикӑн тӗп хулинчи ҫулсене юсама 1 миллиард ҫурӑ тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫакӑ пӗлтерӗшлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртме май панӑ. Тӗп хулари Мускав тата Ленин районӗсене ҫыхӑнтаракан Сӑкӑт кӗперӗ иртнӗ ҫулхи ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа транспортпа ҫӳрекенсемшӗн чӗр нуша пулса тӑнӑччӗ. Авӑн уйӑхӗнче ӑна тата водительсене ҫулталӑк майлӑ тарӑхтарнӑ тепӗр вырӑна Иван Яковлев проспектӗнчи ҫула хута ячӗҫ. 22 лаптӑкран 15-шӗнче ҫулӑн ҫиелти сийне улӑштарнӑ. Такӑр ҫулӑн пӗтӗмӗшле тӑршшӗ 18 ҫухрӑм ытла. Ҫичӗ вырӑнта ҫула юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗччен туса пӗтермелле. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр ҫул Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе Шупашкарта мӗнле ҫулсене юсассине палӑртӗҫ. Ларура ҫамрӑксене хавхалантармалли ыйтӑва та хускатрӗҫ. Шупашкар яш-кӗрӗмӗ кӑҫал 14 миллион тенкӗлӗх грант ҫӗнсе илнӗ. Вунӑ проектран чылайӑшӗ Президент гранчӗсен фончӗ урлӑ пурнӑҫланать. Паян хулари предприятисенче ӗҫлекен ҫамрӑксене 14 канаш пӗрлештерсе тӑрать. Ӗҫлекен ҫамрӑксен координаци канашӗ проект йӗркеллӗ пурнӑҫлансан вӗсен хисепӗ 70-е ҫитмелле. Кашни картишри асилӳ проект хулари ветерансем пирки туллинрех. Каласа кӑтартма, вунӑ шкулта патриот-волонтерсен ушкӑнне йӗркелеме май парать. Тата ытти проектсем те пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫамрӑксен ӗҫӗпе тимлекен федераци агентстви те Шупашкарти ҫамрӑксен проекчӗсене ырланӑ. Миллион тенкӗ ытла укҫа куҫарнӑ. Раҫҫейри волонтерсен центрӗн ассоциацийӗ те чунпа ҫамрӑк конкурсра палӑрнӑшӑн 140 000 тенкӗ уйӑрса панӑ. Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков услампа ӗҫлемен ҫамрӑксен ушкӑнӗсем Раҫҫей шайӗнче ҫакӑн пек пӗлтерӗшлӗ пулӑшу илме пултарнӑшӑн савӑннине палӑртрӗ. Проектсене пурнӑҫлассишӗн ҫине тӑрса ӗҫлемеллине каларӗ. Республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесен шучӗ ӳссех пырать. Вӗсене хушма укҫа е ҫӑмӑллӑх панипе пӗрлех патшалӑх тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗсем уйӑрать. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 15 300 ытла ҫемьерен 8755-шӗ ҫӗре тивӗҫнӗ. Ыттисем мӗн сӑлтавпа илеймеҫҫӗ-ха ӑна? Кун пирки правительство ҫуртӗнчи ларура калаҫрӗҫ. Патшалӑх тӗревӗпе ытларахӑшӗ кил-ҫурт ҫавӑрма усӑ курасшӑн пулсан, пӗр пайӗ хушма хуҫалӑх аталантарма, теприсем дача тума илеҫҫӗ тӳлевсӗр валеҫекен ҫӗр лаптӑкӗсене. Улатӑр, Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ районӗсенче нумай ачаллӑ кашни ҫемьенех ҫӗрпе тивӗҫтернӗ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле хулисенче тата Ҫӗрпӳ районӗсенче хӑйсен черетне кӗтекенсем йышлӑн. Ҫакӑ хула ҫывӑхӗнче ҫӗрсем ҫуккипе те ҫыхӑннӑ. Калӑпӑр, Ҫӗнӗ Шупашкарсене Йӗпреҫре ҫӗр параҫҫӗ пулсан, паллах, вӗсем 100 ҫухрӑма яхӑн каясшӑн мар. Унсӑр пуҫне нумай лаптӑкра электричество, шыв, газ ҫук. Ҫавӑнпа та ҫынсем строительство пуҫарма васкамаҫҫӗ. Вырӑнсенчи ертӳлӗх ку ыйтӑва татса парас енӗпе тимлет, анчах та мӗнпур инфратытӑмпа тивӗҫтернӗ лаптӑксенче те кил-ҫурт ҫавӑрма тытӑнса тӑраҫҫӗ. Ку вара патшалӑхшӑн та тӑкаклӑ пулса тухать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку сӑлтава уҫӑмлатма яваплисене хушса каларӗ. Уйӑрса панӑ ҫӗрсем ҫинче мӑян ҫитӗнтермелле мар терӗ вӑл. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтӑва та тимлесех тӑраҫҫӗ республикӑра. Кӑшӑллӑ вирус тапхӑрӗнче ӗҫсӗр тӑрса юлнисене паракан пособи тӗлӗшӗпе кӑлтӑксем пулнӑ. Ӑна вӑхӑтра парса татайман. Ҫакӑ федераци бюджетӗнчен нухрата вӑхӑтра куҫарса паманнипе ҫыхӑннӑ. Тепӗр 10 кунта нимӗнле парӑм та пулмалла мар. Аса илтеретпӗр, ку укҫан чи пӗчӗк виҫи 4,5 пулсан, чи пысӑкки 12 130 тенкӗ. Ҫынсем хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусемпе час-часах район, хула е республика ертӳлӗхне ҫитеҫҫӗ. Ҫыру ҫыракансем те пур, телефонпа шӑнкӑравласа евитлекенсем те чылайӑн. Халӗ вара кашни хӑйӗн кӑмӑл-шухӑшне е ҫӑхавне тата та хӑвӑртрах ҫитерме пултарать. Тӗрлӗрен социаллӑ тетелсем урлӑ. ВКонтакте, Фейсбук, Инстаграм, Твиттер тата Одноклассники. Тӗпрен илсен ҫынсенче ҫыраҫҫӗ ҫынсем хӑйсен хуйхи-суйхи ҫинчен. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем вара тӑтӑшах йӗрлесе тӑраҫҫӗ вӗсене. Унта ҫӗклекен ҫивӗч ыйтусене татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакнашкал икӗ енлӗ хутшӑну пӗр-пӗрне тӳрремӗнех тата хӑвӑртрах илтме май парать. Ку ӗҫ йӗркин официаллӑ ячӗ те пур – инцидент-менеджмент. Урӑхла каласан, ҫивӗч лару-тӑрӑва татса памалли ӗҫ-пуҫ йӗркелесси. Асӑннӑ меслет тухӑҫлӑ пулнине вӑхӑт хӑех ҫирӗплетсе пырать. Калӑпӑр, Олег Николаев республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама пуҫласанах социаллӑ тетелсенче вӑл е ку пӗлтерӗшлӗ йышӑну пирки ҫырса кӑтартатчӗ. Муниципалитет ертӳлӗхӗ те ку ӗҫе пуҫӑнчӗ. Ҫапла майпа уҫӑмлатнӑ ыйтусем, пурнӑҫа кӗртнӗ ӗҫсем ҫинчен вӗсем те социаллӑ тетелсенче ҫырса кӑтартаҫҫӗ. Ӗҫ йӗркипе килӗшӳллӗн пуҫлӑхсен пӗр талӑкран кая юлмасӑр хурав памалла. Ҫакна еплерех пурнӑҫланине республика ертӳҫин администрацийӗ тишкерсе пырать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн пресс-секретарӗ Александр Кузин каланӑ тӑрӑх, авӑн уйӑхӗнче ҫынсем ҫырнӑ 1600 ыйтӑва епле пурнӑҫланине тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 900-шӗ тӗп хуларан килнӗ. Ҫавӑн пекех ҫынсене влаҫ хуравӗ тивӗҫтернипе тивӗҫтерменнине тишкернӗ. Ыйту паракансен 84%-не хурав ҫырлахтарнӑ иккен. Тӗпрен илсен ыйтусем ҫул-йӗре типтерлӗ тытса тӑрассипе, тавралӑха хӑтлӑх кӗртессипе, коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗ-хӗлӗпе, халӑха социаллӑ пулӑшу парассипе ҫыхӑннӑ. Эрне тӑршшӗпе талӑкне вӑтамран 30 ҫынна яхӑн кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнӑ. Эрне вӗҫне вӗсен хисепӗ 8600 ҫитнӗ. Ытларахӑшӗ сывалнӑ ӗнтӗ, шел, ҫын пурнӑҫне те илсе каять усал мур. Ҫапла ковид-19 парӑнтарнисен 100 ҫынна яхӑн, тӗрӗсрех каласан 97. Республикӑра кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен штаб ларӑвне ҫак хисепсенчен пуҫларӗҫ. Ӑна хальхинче республикӑри министрсен кабинечӗн ертӳҫин ҫумӗ, вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Алла Салаева ертсе пычӗ. Кӑшӑллӑ вирусран тумалли вакцинӑсен иккӗмӗш партийӗ килсе ҫитнӗ. Ку хутӗнче 1054 доза. Хальлӗхе прививка тума пуҫламан-ха. Ковид-19 сывалнисем паян республикӑра 2 больницӑпа 2 санаторире реабилитаци тухма пултараҫҫӗ. Ӑна чи малтанах чире йывӑррӑн тӳссе ирттернисем тивӗҫеҫҫӗ. Хальлӗхе 214 ҫын реабилитаци тухнӑ. Санаторисенче сипленме тепӗр 333 ҫын черетре тӑрать. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем пур районта та пур. Анчах Йӗпреҫ, Куславкка, Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ районӗсенчен реабилитаци. Витӗр тухма пӗр ҫынна та яман. Черетре тӑракансем те ҫук. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх Шупашкарти икӗ садикре, тӗп хулари тата Канаш, Пӑрачкав, Элӗк районӗсенчи шкулсенче, Патӑрьелти техникумра чирлекенсем тупӑннипе сыхланмалли ӗҫсем туса ирттермелли пирки хутсем ҫырнӑ. Йӗпреҫ районӗнчи психоневрологи интерначӗн Красноармейски районӗнче вырнаҫнӑ Упири филиалӗнче ӳпке чирӗпе аптранӑ 8 ҫынна тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен 4-шӗн кӗлетке температури пӗрремӗш кунранах пысӑк пулнӑ. Чирлекенсене 5-мӗш кун ҫеҫ сыватмӑша ӑсатнӑ. Пӗрин кӑшӑллӑ вирус пулнине палӑртнӑ. Чирлекенсен йышӗ ӳссе кайнин сӑлтавӗ – пациентсене больницӑна вӑхӑтра ӑсатманни. Республикӑри ӗҫлев тата социаллӑ хӳтӗлев министерстви пӑхса тӑракан ҫуртсенче ҫакӑн евӗр йӗркесӗрлӗх пӗрре ҫеҫ мар тӗл пулать иккен. Юпа уйӑхӗнче ют ҫӗршыври 100 ытла ҫамрӑк Чӑваш Ене вӗренме килет. Вӗсен 2 эрне ниҫта тухмасӑр пурӑнмалла. Эппин изоляци вырӑнӗсем ҫителӗклӗ хатӗрлемелле. Ларӑва хутшӑннисене транспортра, суту-илӳ вырӑнӗсенче маскӑсӑрах ҫӳрекен йышланни, пӗр-пӗрин хушшинчи дистанцие пӑхӑнманни пӑшӑрхантарать. Алла Салаева организацисенче ӗҫе килекенсене ирхине тӗрӗслеме пӑрахнине пӗлтерчӗ. Вӑл ку йӑлана тепӗр хут чӗртсе тӑратма, мобильлӗ ушкӑнсен ӗҫне вӑйлатма хушрӗ. Хӑш-пӗр районсенче мобильлӗ ушкӑнсем мӗнле ӗҫлени пачах та паллӑ мар. Акӑ, Хӗрлӗ Чутай районӗнчен 2 эрне таранах хыпар ҫук. Канаш районӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, мобильлӗ ушкӑн 2 эрнере пӗр хутчен ҫеҫ ҫула тухнӑ. Улатӑрпа Ҫӗмӗрле хулисем те начар ӗҫлекенсен йышне лекрӗҫ. Республика ертӳлӗхӗ юлашки вӑхӑтра час-час ҫула тухать. Вирус сарӑлассинчен ӗҫсем туса ирттересси, районти ҫынсен сывлӑхӗ чи малтанах вырӑнти ертӳҫӗсенчен нумай килет. Хут ҫинче кӑтартассишӗн мар, чӑнахах та усал мур ан сарӑлтӑр тесе ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ ларура. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Килте лармалли тапхӑршӑн малашне укҫа илме те пулать. Ку йӗрке 65 ҫулхи е унтан та аслӑрах ӗҫлекен ҫынсене пырса тивет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗн 27-мӗшӗнче кӑларнӑ 171-мӗш хушӑвне улшӑнусем кӗртрӗ. Унпа килӗшӳллӗн 65 ҫулхи е унтан та аслӑрах ӗҫлекен ҫынсен килте лармалли тапхӑр тӑсӑлать. Ку ӳсӗмри ҫынсене пурне те вӑхӑтлӑх ӗҫлеме пултарайманран страхлаҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑхпа килте лармалли йӗркене пӑхӑнсан кӑна усӑ курма пулать. Хальлӗхе килте лармалли тапхӑр шутне юпа уйӑхӗн 5-мӗшӗнчен пуҫласа 18-мӗшӗччен тата юпа уйӑхӗн 19-мӗшӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗн 1-мӗшӗччен тапхӑра кӗртнӗ. Эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ начар пулсан килте лармалли тапхӑра малалла та тӑсма пултарӗҫ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ, вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Алла Салаева ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Улатӑр районне кайса килчӗ. Кунти шкулсенче ачасене вӗри апатпа тивӗҫтерес ӗҫ еплерех йӗркеленет, вӗренӳ ҫурчӗсенче сыхлӑх йӗркине еплерех пӑхӑнаҫҫӗ-ха. Ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ самантсене вырӑнта тишкерчӗҫ. Шкулсенче кашни ир ачасен ӳт-пӳ температурине виҫмелле, дезинфекци шӗвекӗсемпе алӑсене сирпӗтмелле тата ытти йӗркене те пӑхӑнмалла. Улатӑрти 3-мӗш шкулта вӗренӳ ҫуртне кӗрекен ачасене вара ӳт-пӳ температурине тӗрӗслени курӑнмарӗ. Алӑсене ятарлӑ шӗвексемпе дезинфекцилеҫҫӗ пулин те ку ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ҫитменнине шкулта изоляци пӳлӗмӗ вырӑнне акт залне усӑ кураҫҫӗ иккен. Тӗрӗслекенсем ятарлӑ пӳлӗм уйӑрмаллине палӑртрӗҫ. Апат пӗҫермелли ҫимелли пӳлӗмсенче сывлӑша уҫӑлтарманни те йӗркене пӑсни. Меню та тимлӗхсӗр юлмарӗ. Ачасене паха та усӑллӑ витаминсемпе пуян апатпа тивӗҫтерес тесен ӑна 10 кунлӑх туса хумалла. Ҫак ӗҫе шкулта ҫаплах йӗркене кӗртсе ҫитермен. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем чир-чӗр тапхӑрӗнче савӑт-сапана уйрӑмах типтерлӗ ҫумаллине те палӑртрӗҫ. Чир-чӗре хирӗҫ кӗрешекен оперативлӑ штаб пайташӗсем Улатӑрти 6-мӗш гимназие те ҫитсе курчӗҫ. Кунта лару-тӑру самай аванрах. Ятарлӑ шӗвексемпе те усӑ кураҫҫӗ, температура тӗрӗслени те куҫкӗрет, изоляци пӳлӗмӗ те пур. Кашни кабинетрах рециркуляторсем вырнаҫтарнӑ. Тӑхтавсенче пӳлӗмсене уҫӑлтарнине те палӑртаҫҫӗ шкул ӗҫченӗсем. Кашни класрах градусник, антисептик пур. Шкулсенчи тӗрӗслевсем малалла та пулӗҫ, йӗркене пӑсакансене явап тыттарӗҫ. Вырӑнта иртнӗ оперативлӑ штаб ларӑвӗнче чир-чӗр ыйтӑвне ҫеҫ мар, шкулсенче тӗплӗ юсав ӗҫӗсем еплерех йӗркеленнине те тимлӗх уйӑрчӗҫ. Улатӑрти 6-мӗш гимназире те паянхи кун юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫурт тӑррине улӑштарма палӑртнӑ. Шел те, ӗҫсене вӑраха тӑсса янӑ. Юпа уйӑхӗн 10-мӗшӗччен юсав ӗҫӗсене вӗҫлеме май тупма шантарать подрядчик. Вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Алла Салаева Вӑрнарти 1-мӗш шкулти пек тӗслӗхсем малашне пулмалла мар терӗ. Аса илтеретпӗр, унта юсав ӗҫӗсене вӑхӑтра вӗҫлеменнипе ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче шкул ачасене йышӑнайман. Паянхи кунта ачасем дистанци мелӗпе ӑс пухаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ларура тепӗр хутчен ачасене грипп вирусӗнчен вакцинацилес ыйтӑва хускатрӗҫ. Кунпа республикӑра йывӑрлӑхсем ҫук. Чылай ашшӗ-амӑшӗ грипран прививка тӑвасшӑн. Килӗшӳ хутне ҫырсан шӑпӑрлансене шкултах прививка тӑваҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова. Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре 2024 ҫул тӗлне 80 ӳсӗм лапамӗ уҫӑлмалла. Вӗсен пӗр пайне пӗлтӗрех хута янӑ. Ятарлӑ классем малашне тата та ытларах пулӗҫ. Ҫӗршывӑн 8 регионӗнче пӗр кунтах вуншар лапам ӗҫлесе кайрӗ. Чӑваш Енре ку чыса етӗрнесем тивӗҫрӗҫ. Хулари 3-мӗш вӑтам шкулта ӑс пухакансем пирӗн патра та кванториум евӗр ҫитӗнӳ лапамӗ уҫӑласса пӗлсен ҫав тери савӑнтӑмӑр теҫҫӗ. Кунта технологи, ОБЖ, математикӑпа информатика урокӗсене ирттерме мӗнпур майсем туса панӑ. Ку ҫеҫ те мар, уроксем хыҫҫӑн хушма вӗренӳ программисене ӑша хывма май килӗ. Ҫыхӑну мелӗсем пулӑшнипе ытти регионти вӗренекенсемпе хутшӑнма пулать. Ӳсӗм лапамӗсем хуласенче кӑна мар. Вӗсен ытларах пайне шӑпах ял тӑрӑхӗсенче уҫма палӑртнӑ. Унта вӗренекенсем те хуларисемпе танах аталанма пултарӗҫ. Пирӗн шкулта вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн «Точка роста» вӗренӳ центрӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Вырӑнти бюджетран уйӑрнӑ укҫапа 2 класра юсав ӗҫӗсем иртрӗҫ. Ҫак центр пӗтӗмӗшле пӗлӳ тата хушма пӗлӳ паракан программӑсене пурнӑҫланма ҫӗнӗ йышши оборудованипе пуянланчӗ. 8-мӗш класра вӗренекен Николай Васильев шкула ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа ҫӳрет. Тинех вӑл юратнӑ шахмат вӑййин вӑрттӑнлӑхӗсене ытларах чухлама, юлташӗпе ӑсталӑхра вӑй виҫме пултарать. Хӗвелле алла илме, планетӑсемпе ыталанма, тӗрлӗ ҫӗршыври палӑксемпе паллашма та тӗллев лартнӑ Ухманти шкула ҫӳрекенсем. Виҫӗ виҫеллӗ куҫлӑхпа фантастика тӗнчине лекнӗ пекех. Роботсем ӑсталама, инкеке лекнӗ ҫынна тӗрӗс те васкавлӑ пулӑшу пама вӗрентеҫҫӗ ӳсӗм лапамне ҫӳрекенсене. Ухманти вӑтам шкулта 109 ача вӗренет. Вӗсем кунта иртекен уроксене тӳрех кӑмӑлларӗҫ. Канаш районӗнче ку 2-мӗш центр. Пӗрремӗшне ҫулталӑк каялла Вӑтапуҫ шкулӗнче уҫнӑччӗ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Министрсен кабинечӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Михаил Ноздряков эрнекун Федерацин суд приставӗсен службин Чӑваш Енри управленийӗн ҫӗнӗ пуҫлӑхӗпе Денис Борисовпа тӗл пулчӗ. Унпа Раҫҫей суд приставӗсен федераци службин директорӗн ҫумӗ Денис Фирстов паллаштарчӗ. Раҫҫей суд приставӗсен службин Чӑваш Енри управленийӗн ҫӗнӗ пуҫлӑхӗ хальччен Мускавра ӗҫленӗ. 1994 ҫултанпа патшалӑх службинче вӑй хума пуҫланӑ. 2002 ҫултанпа айӑплав тытӑмӗнче тӑрӑшать. Хӑйӗн ӗҫне тӗплӗ те яваплӑ пурнӑҫланӑшӑн ведомство наградисемпе чысланӑ. Раҫҫей Федерацин суд приставӗсен ертӳҫин ҫумӗ Денис Фирстов пӗтӗмӗшле Чӑваш Енри ӗҫтешӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ терӗ. Пандеми вӑхӑтӗнче ҫак службӑра вӑй хуракансен тӗрлӗ электронлӑ информаци тытӑмӗсемпе ытларах ӗҫлеме тивнине палӑртрӗ. 2021 ҫул Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулӗ. Шӑпах ҫитес ҫул Чӑваш Ен ҫӗрӗ ҫинче хӳтӗлев чиккисене тума тытӑннӑранпа 80 ҫул ҫитет. Юнлӑ вӑрҫӑ кунӗсем хыҫра, ветерансен йышӗ те ҫулран ҫул чаксах пырать. Тӑван халӑхӑмӑрӑн паттӑрлӑхне упраса хӑварас тӗллевпе республикӑра Сӑр чиккин паттӑрлӑх кунӗсем ятпа проект хута янӑ. Унта хутшӑнса шкул ачисем тӗпчев шырав отрячӗсен ӗҫ-хӗлне хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хӳтӗлев чикки тума хутшӑннӑ ветерансемпе тӗл пулчӗ. Ҫар ҫыннисем тӑшманпа пӑшал тытса кӗрешнӗ пулсан, тылрисем вара ӗҫпе палӑрнӑ. Вӑрҫӑ кунӗсенче хӗллехи шартлама сивӗре хӳхӗм те черчен пикесем Сӑрпа Хусан чиккине чавнӑ ҫӗрте аслисемпе тан вӑй хунӑ. Мулинковсен ҫемйин те юнлӑ вӑрҫӑ кунӗсенче чылай йывӑрлӑха чӑтса ирттерме тивнӗ. Клавдия Васильевна 18-ти хӗр, Валентина Васильевна вара 14-ри пике ир пуҫласа каҫчен ыттисем пекех тар тӑкса ӗҫленӗ. Аслисем мӗн калаҫҫӗ, ҫавна пурнӑҫлаттӑмӑр, аса илеҫҫӗ 90-ран иртнӗ ветерансем. Кӗреҫепе лум алӑран татӑлмастчӗ, пурте тӑрӑшса, туслӑн вӑй хураттӑмӑр, тет Валентина Васильевна. Ҫамрӑклӑхӗ вӗсен ҫӑмӑл килмен, юнлӑ вӑрҫӑ вӗсен ашшӗ-амӑшне те шеллемен. 1943 ҫулта амӑшӗ ҫӗре кӗнӗ. Ҫав ҫулах вӑрҫӑ хирӗнче ашшӗн пурнӑҫӗ те вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Мой отец. А, это тоже вот он же, да? Да, это молодой. Это когда его забирали на империалистическую, а это его брат. Клавдия Васильевна вара хӑй те арҫынсемпе пӗртан тӑшмана хирӗҫ тӑнӑ. Чикӗ чавнӑ хыҫҫӑн самолетсене пӑхса тирпейленӗ ҫӗрте вӑй хунӑ. Халӗ ҫамрӑклӑха аса илтерекен сӑнӳкерчӗксем альбомра тирпейлӗн упранаҫҫӗ. Пӑрачкав тӑрӑхӗнче Сӑрпа Хусан чиккине чавнӑ ҫӗрте хутшӑннӑ тепӗр ветеран Лазарь Федорович Кундров. Икӗ уйӑх чикӗ чавнӑ хыҫҫӑн ҫара тухса кайнӑ. Вӑрҫӑ кунӗсем нихӑҫан та манӑн асран тухмӗҫ, тет ветеран. Ҫамрӑк чух вӑр-вар чупаттӑм. Халӗ вара 97-мӗш ҫула кайрӑм ӗнтӗ. Сывлӑх. та хавшать, палӑртать вӑл калаҫӑва малалла тӑснӑ май. Сӑр чиккин пултарулӑх кунӗсем проекта хутшӑнакансем кашни районпа хуларах чикӗ чавнӑ ҫӗре хутшӑннисене тупса палӑртӗҫ. Вӗсен паттӑрла ӗҫӗ ҫинчен ыттисене каласа кӑтартӗҫ. Ҫак тӗллевпе тӑван халӑхӑмӑрӑн вӑрҫӑ ҫулӗсенчи ӗҫ паттӑрлӑхне туллин сӑнарлакан кӗнеке кӑларма палӑртаҫҫӗ ҫамрӑк тӗпчевҫӗсем. Юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Шупашкарти Иванов ячӗллӗ литература музейӗ 80 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Музея ҫавра ҫулпа саламлас текенсем «Парнесен кунӗ» акцие хутшӑнма пултараҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗччен ирхи 10 сехетрен пуҫласа 10 сехетчен литература музейне ҫитмелле. Чӑваш литературипе, культурӑпа ҫыхӑннӑ кирек епле экспоната та хапӑлласах йышӑнӗҫ кунта. Ҫыравҫӑсемпе ҫыхӑннӑ сӑнӳкерчӗксем, кӗнекесем е вӗсем пурӑннӑ кил-ҫуртри хатӗрсем музей фондӗнче типтерлӗн упранӗҫ. Вӗсемпе куравсенче паллашма та май пулӗ. Ачасене хальхи вӑхӑтра музей пурнӑҫӗпе мӗнлерех кӑсӑклантармалла? Культура ҫамрӑксен пурнӑҫӗнче паян еплерех вырӑн йышӑнать? Ҫак ыйтусене республикӑри культура форумӗнче ҫӗклерӗҫ. Тӗлпулӑва аякран килнӗ сумлӑ хӑнасем те хутшӑнчӗҫ. Аваллӑх, пурлӑх тата ӑс-хакӑл культурин палӑкӗсене пуҫтаракан, упракан, тӗпчекен тата вӗсемпе халӑха паллаштаракан вырӑн вӑл – музей. Кунта паян экспонатсем кӑтартнипе кӑна ҫырлахмаҫҫӗ. Музейсенче ачасен тавракурӑмне аталантарма, ӑс-хакӑл шайне ӳстерме тӗрлӗ ӑсталӑх лаҫҫисем те йӗркелеҫҫӗ. Ҫакӑн йышши ӗҫсем ачасен кӑсӑклӑх туйӑмне ҫӗклеҫҫӗ, палӑртрӗ форумра Мускаври Александр Пушкин ячӗпе хисепленекен ӳнер патшалӑх музейӗн ӗҫченӗ Наталья Кузнецова. Ҫӗнӗ меслетсемпе пирӗн тӑрӑхри музейсенче те анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Пирӗн музейсем те питӗ кая юлнӑ тесе шутлама ҫук. Мӗншӗн тесен вӗсем усӑ куракан мелсене те эпир усӑ куратпӑр. Сӑмахран, ачасем валли тӗрлӗрен мастер-классем ирттеретпӗр. Ҫапла вӗт. Ӳкерме вӗрентетпӗр, кусем калаҫҫӗ, алла лартма тесе. Эпир ытлашши нумаях ун пирки шутламастпӑр ӗнтӗ, мӗншӗн тесен ачасен вӗсен ӳкересси тӗп тӗллевӗ тӗрӗс ӳкересси мар вӗт-ха. Хӑйсен курни ҫинчен, мӗн илтни ҫинчен, мӗнле кӑсӑклӑ япаласем курни ҫинчен каласа парас тесе хӑш чухне вӗсем ӳкерчӗксем ӳкереҫҫӗ. Музей ӗҫӗнче хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗ технологисемсӗр те май ҫук. Вӗсене кулленех ӗҫре усӑ курса ачасен пултарулӑхне аталантарма ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ майсем шырамалла. Сӑмахран, форума килнӗ Валерий Мен ачасемпе пӗрле компьютер технологийӗсемпе усӑ курса мультфильмсем калӑплама сӗнет. Чылай ҫул ӗнтӗ вӑл Питӗр хулинчи Петергоф заповедник музейре ачасемпе кӑсӑклӑ материалсем хатӗрлет. Ҫакӑн йышши калӑпӑшлӑ, кӑсӑклӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем ирттерни ачасене культурӑпа кӑсӑкланма ҫӗнӗ майсем уҫса параҫҫӗ. Чӑваш Республикинче ҫамрӑксем пирӗн питӗ пултаруллӑ. Вӗсен пултарулӑхне малашне те аталантарас тесе эпир паянхи кунах пирӗн патне хӑнасене чӗнтӗмӗр. Вӗсен ҫамрӑксемпе ӗҫлӗҫ. Вӗсем пулӑшнипе эпир хамӑрӑн ҫамрӑк ҫынсене, ачасене музейсене мӗнле илӗртме пултаратпӑр, вӗсем валли мӗнле ҫӗнӗ программӑсем пурнӑҫа кӗртме пултаратпӑр. Унсӑр пуҫсӑр музыкӑпа ӗҫлеме те вӗсемпе пӗрле тӑрӑшса ҫӗнӗ программӑсем пурнӑҫа кӗртес тесе шанатпӑр. Икӗ кун пынӑ форумра культурӑн ытти тытӑмӗсене те тимлӗх уйӑрчӗҫ. Ӳнер, музыка, мультипликаци. Ҫамрӑксем, культура тытӑмӗнче вӑй хуракансем ҫӗнӗ те паха пӗлӳ пухрӗҫ. Культура тытӑмне тимлӗх уйӑрасси, туризма аталантарасси, тӗрлӗ проектсемпе ӗҫлесси. Чӑваш Енре Раҫҫейри культурӑпа туризмӑн этника форумӗ иртрӗ. Унта культура тытӑмӗнче вӑй хуракансен, журналистсем, туризм ӗҫӗпе тимлекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Тӗрлӗ хуласенчен килнӗ хӑнасем туризма аталантармалли вӑрттӑнлӑхсене уҫса пачӗҫ. Кашни тӑрӑхра тӗрлӗрен вӗсем. Ҫавӑнпа пӗр-пӗринпе паллашни, пӗри теприн сӗнӳ-канашне курни-илтни ҫав тери паха. Чӑваш Енре туристсене кӑтартмалли, вӗсене илӗртмелли вырӑнсем чылай. Ҫӗнӗ маршрутсем йӗркелени, вӗсем пирки ытларах каласа пани тӑван тӑрӑха килекенсен йышне, кӑсӑклӑх туйӑмне татах та ӳстерессе палӑртрӗҫ форума хутшӑнакансем. Ку тӗлпулу кашнине хӑйӗн проектне уҫса пама тата ӑна хаклама пулӑшрӗ. Ҫак культурӑпа туризма аталантаракан Раҫҫей шайӗнче ирттерекен этника форума ҫав таранччен хапӑлласа хутшӑнтӑм. Эпӗ хам та ку форума пушӑ алӑпа килмен, ятарласа проект илсе килтӗм. Проект ячӗ те ӗнтӗ тӗлӗнмелле илемлӗ. Вӑл Хӗрлӗ ту ятлӑ. Пирӗн Сӗнтӗрвӑрри районӗнче патша тӑвӗ ҫинчен илтмен ҫын ҫук та пулӗ. Форум малалла та ӗҫлӗ, вӑл вӗҫленмен-ха. Унӑн черетлӗ виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ юпа уйӑхӗнче пулать. Унта хутшӑнас текенсем халӗ ҫӗнӗ проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Кӗрхи ҫумӑрлӑ ҫанталӑк хуҫаланма пуҫласанах хӑшӗ-пӗри тунсӑх авӑрне путать. Теприсем вара чунпа канса кӑмӑла ҫӗклемелли сӑлтав шыраҫҫӗ. Симфони, опера, капелла шӑпах та лӑпланма, тавра курӑма аталантарма май параҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли 53-мӗш ҫӗнӗ сезон уҫрӗ. Куракана чӑннипех те тӗлӗнтерчӗ. Юрӑ-кӗвӗ тыткӑнлать. Классика шайӗнчи кӗвӗсем пушшех те асамлӑ. Куракана тунсӑхласа ҫитнӗ артистсем тулли вӑйпа ӗҫлеме хатӗр. Вӗсем музыка инструменчӗсемпе пӗр шухӑшлӑ пулса кашни ҫыннӑн, кашни итлекенӗн чунне пырса тивме пултарнӑнах туйӑнать. Ҫӗнӗ сезонри тӗп тӗллев – ҫынсене ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ хайлавсемпе, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ композиторсемпе паллаштарасси. Хӗвеланӑҫ Европа кӗвви вӑл Моцарт, Бетховен, Шуберт е вырӑс классики Рахманинов, Глинка, Чайковский, Мусоргский. Ҫыннӑн шалти туйӑмне чунне туйса ҫак кӗвӗсене ӑнланма пулӑшасчӗ, палӑртаҫҫӗ юрӑ-кӗвӗ ӑстисем. Ҫӗнӗ сезон ҫӗнӗлӗхсемпе палӑрса тӑрӗ. Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли ҫӗнӗ кӗвӗпе куракана итлекене савӑнтарӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш тӗлпулу «Юратса, ӗненсе те шанса» ятпа иртрӗ. Ҫамрӑксен театрӗ ҫак кунсенче «Чи хаклӑ пуянлӑх» спектакльпе 88-мӗш пултарулӑх сезонне уҫрӗ. Вырӑс драма театрӗнче те куракана чылай ҫӗнӗлӗх кӗтет. Артистсемпе тата куракансемпе Регина Кубайкина тӗл пулчӗ. Культура тӗнчипе кӑсӑкланакансем театрсемсӗр тунсӑхланӑ. Пандеми вӑхӑтӗнче чылай концерта, спектакльсене телекуравпа, интернет анлӑшӗнче пӑхса савӑнма май пулнӑ-ха. Ҫапах та сцена ҫине тухакан артист калӑплакан сӑнарсене театр залӗнче ҫеҫ туйма пулать. Ҫамрӑксен театрӗнче санитари йӗркисене пӑхӑнса куракансем ҫӗнӗ спектакльсемпе паллашма килнӗ. Юхма Мишши пьеси тӑрӑх лартнӑ «Чи хаклӑ пуянлӑх» спектаклӗн жанрӗ те кӑсӑклӑ – историллӗ легенда. Премьера авторшӑн та, режиссершӑн та, артистсемшӗн те ку хумхануллӑ тӗрӗслев пулчӗ. Кашни ҫыннӑн вӑл хӑйӗн пуянлӑхӗ. Камшӑн укҫа пуянлӑх, камшӑн нумай ача пулни пуянлӑх, камшӑн ашшӗ-амӑшӗ чӗрӗ, таса сывӑ пулни пуяншӑн. Кашни ҫын хӑйне валли хӑй суйлать. Кашни ҫын ҫав пуянлӑхпа пурӑнать, савӑнать. Пирӗн спектакль вара, эп ӑнланнӑ тӑрӑх, пачах урӑхла япала ҫинчен. Вӑл чун пуянлӑхӗ ҫинчен, вӑл чӑваш тымарӗсем ҫинчен, вӑл ҫын таса чунӗ ҫинчен. Ку спектакльте Венера Пайгильдина амӑшӗн сӑнарне калӑплать. Упӑшки вилсен ывӑлне ӳстерет. Вӑл та вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлать. Амӑшне ывӑлӗ тӗлӗкре килнӗн туйӑнать. Вӑл унран пил илесшӗн. Ку спектакль пурин чунне те тасатать, терӗ артистка. Хамӑра эпир кӑштах маннӑ пуль, камсем эпир, мӗн тӗслӗ ҫынсем эпир. Кӑштах чухӑнлантӑмӑр пуль чунсемпе, вырӑслантӑмӑр пуль чӗлхепе. Ҫавӑнпа та ҫак спектакльте пирӗн чунсем каялла тулнӑн туйӑнать. Халӑхӑн та, кураканӑн та пире курса ҫакна туясса шанас килет. Чӑваш халӑхӗ пысӑк халӑх. Нумай мӗн калама пулать ун ҫинчен, ҫавӑнпа чӑваш халӑхӗ ҫинчен кӑларма питӗ йывӑр. Пуҫа ҫавӑнта кӗртсе ярса, хӑвӑн витӗр кӑларса ҫавна кӑтартмашкӑн ҫынсем патне илсе ҫитермешкӗн питӗ ҫӑмӑл ӗҫ мар тесе каласшӑн. Оринов чӑн-чӑн пысӑк режиссер пулнине ӑнлантӑм. Чӑнласа, вот мӗнле ӑста режиссер. Ҫакӑн пек йывӑр, нумай сӑнарлӑ, тарӑн шухӑшлӑ пьесӑна вӑл пӗтӗм халӑх патне чунне лармалла кӑтартма пултарчӗ. Артисчӗсем мӗнле чунтан выляҫҫӗ, чунне парса выляҫҫӗ. Кашни артистне ман ыталаса илсе чуптӑвас килет. Пӑхатӑп та сан ҫине, эсӗ пысӑкланнӑ пек курпуну сан пӗчӗкленнӗ. Сӑну таса, хитре. Мӗскершӗнне пике калам-и? Кала. Вӑл хӑйне чӑн-чӑн этем пек туйса илнӗ. Вырӑс драма театрӗнче те ҫӗнӗ 98-мӗш сезон уҫӑласса чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Ачасем валли юмах, халап тата ытти ҫӗнӗлӗх хатӗрленӗ Мельпомена ӗҫченӗсем. Вырӑс театрӗ вӑл вырӑс классики ҫинче ҫапла такана пек хытӑ ҫапла тӑмалла. Пирӗн каллех ҫӗн спектакль Островскийӗн ҫырнӑ спектаклӗ пулать. Тата Куприн, Бунин, тата малалла пирӗн режиссерсем килеҫҫӗ Мускавран. Тата ҫак халь октябрь уйӑхӗнчех пирӗн пата Светлана Немоляева актриса, унпа тӗлпулу пулать. Питӗр хулинчен килекен театр Николай Гоголӗн пьеси тӑрӑх лартнӑ спектакльпе паллаштарӗ. Вырӑс театрӗ хӑй те черетлӗ сезонра премьерӑсемпе савӑнтарас тӗллевлӗ. Ытти ҫулсенче ҫуркунне иртнӗ пулсан, кӑҫал кӗркуннене хӑварнӑ ӑна. Юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ уҫӑлать. Кӑшӑллӑ вирус лару-тӑрӑвне шута илсе чикӗ леш енчен килекен артистсем килеймӗҫ хальхинче. Ҫапах та кӑсӑкли чылай пулӗ, теҫҫӗ фестиваль йӗркелӳҫисем. Кӑҫалхипе 24-мӗш хут иртекен балет фестивалӗ «Хуркайӑк ҫулӗ» балетпа уҫӑлӗ. Чӑваш юмахӗсене тӗпе хурса ҫырнӑ наци кӗввипе усӑ курнӑ икӗ пайлӑ постановкӑна республика Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе кӑларма май килнӗ сцена ҫине. Кӗввине ҫыраканӗ Александр Галкин композитор. Юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче фестиваль программине малалла «Дон Кихот» тӑсӗ. Юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Чулхулари оперӑпа балет театрӗ «Корсар» балетпа килсе ҫитӗ. Не будет у нас исполнителей зарубежных. Ҫак фестивальте чикӗ леш енчен килнӗ ӑстасем пулмӗҫ. Ҫапах та урӑх ҫӗршывсенчи Минкуспа Аден композиторсен ӗҫӗсене курма май килӗ уявра. Фестиваль кӑҫал та тӗнче шайӗнче иртет. Мӗншӗн тесен сцена ҫинче тӗнче пӗлекен, юратакан балетсем пулӗҫ. Хальхинче вӗсем ҫӗнӗлле янрӗҫ. Ҫӗнӗ ятсене те уҫӑпӑр фестивальте. Фестиваль юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗнче яланхилле гала-концертпа вӗҫленӗ. Сцена ҫине Мускаври Кремль балетӗнчи, Питӗр хулинчи тата Бурят Республикинчи ӑстасем хутшӑнӗҫ. Канаш районӗнчи Кӑшнаруй ялӗнче пурӑнакан Никоноровсен ҫемйине таврара пӗлмен ҫын ҫук тесен те йӑнӑш пулмӗ. Нумаях пулмасть Александр Анатольевич республикӑри купӑсҫӑсен чӑваш кӗввисем конкурсӗнче мала тухнӑ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне ҫӗнӗ купӑс илме сертификат панӑ. Александр Никаноров культура тытӑмӗнче 1993 ҫултанпа ӗҫлет. Малтанах Канаш чӑваш халӑх хорне ертсе пынӑ. Халӗ культура ӗҫченӗсен Хӗлхем ансамбльне, кӳршӗсем, Сурӑм ен, Пинер фольклор ушкӑнӗсемпе Тӑванлӑх ҫемье ансамблӗпе ӗҫлет. Чӑваш кӗввисем конкурса вара вӑл ӑнсӑртран тенӗ пек хутшӑннӑ. Икӗ сехетре ҫӗнӗ юрӑ шыраса тупса калама вӗреннӗ те ӳкерсе илнӗ. Онлайн мелӗпе иртекен конкурса хӑйӗн ӗҫне ярса панӑ. 80 ҫын хушшинче эп хама ҫӗнтернӗ тесе шутламастӑп. Вӗсен хушшинче ҫав тери нумай илемлӗ те кӑмӑллӑ, лайӑх, вӑйлӑ вылякансем. Мӗншӗн мана суйласа илчӗҫ, эп пӗлместӗп. Но вӗсене тавах. Александр Никаноров пурнӑҫӗнчи, ҫемйинчи купӑс пӗлтерӗшӗ пысӑк. Хӑй вӑл ытларах аккордеон юратать. Сценӑсене пӗрремӗш хутчен пиллӗкре тухнӑ. Анне каланӑ тӑрӑх, эп виҫҫӗре купӑса алла тытнӑ пӗрремӗш хут. Урам тӑрӑх выляса ҫӳреттӗрччӗ тетчӗ. Ун чухне пирӗн ачасем нумай пулнӑ, юлташсем нумай пулнӑ. Салтак пек утса, юрласа урам тӑрӑх эпир сарлака утса тухнӑ. Ывӑнатӑнччӗ тет те, картасем такса хӑвараттӑнччӗ тетчӗ. Вара ҫынсем пӗлсе киле килсе паратчӗҫ купӑсне тет. Кил хуҫи мӑшӑрӗ Наталья ҫемье вучахне сӳнме памасть ҫеҫ мар, юратнӑ мӑшӑрне хавхалану туйӑмӗ вӑй-хӑват парса тӑрать. Икӗ юратакан чӗрине юрӑ-кӗвӗ тӗнчи пӗрлештернӗ. Унӑн, наверное, йывӑртарах манпа пурӑнма. Мӗншӗн тесен вӑл киле килсен эп уже шыраса тупап мӗнле те пулсан юрӑ, мана, пожалуйста, теп купӑс выляса пар-ха теп эп ывӑннӑ тесе каласшӑн. А эпир пӗрех ҫемьепе, эпир мӗн пӗчӗкренпе ачасем пирӗн юрланӑ, ташланӑ, атте-анне, хуняма, хуняҫасем. Вот унӑн ан йывӑртарах. Еще выльӑхсем патне те тухап эп. Ҫавӑнпа выльӑхсем патне тухсан да, ҫав юрӑ юрлатпӑр, вот юрлаттарап эп ӑна. Вырӑсла калаҫса ӳснӗ хула хӗрачи чӑвашсен пуян ҫи-пуҫӗпе кӑсӑкланма пуҫланӑ. Пурӑна-киле чӑваш пуканисене ӑсталама, эрешлӗ тумӗсене ҫӗлеме тытӑннӑ. Качча килсен хуняма мана хӑйӗн хушпуна панӑ. Вара парсан туя чӗнчӗҫ, а эп не чӑвашла калаҫма пӗлмест ун чухне. Ман питӗ шӑрҫасене улӑштарса пӑхас килсе карӗ. Унтан мӗнле тунӑ-ши? Сапаласа пӑхас килсе карӗ. Уна та туса пӑхрӑм, каран хам валли тума пуҫларӑм. Унӑн алӑ ӗҫӗсемпе республика тулашӗнче пурӑнакансем те паллашнӑ ӗнтӗ. Ольга Олеговна вӑл Франци хӗрӗ, вӑл пӗлтӗр ман пата шӑнкӑравларӗ те, амӑшӗпе килчӗҫ вӗсем. Тархасшӑн та мана ҫавӑн пек ман тоже питӗ ҫи-пуҫ. Чӑваш ҫи-пуҫӗ ман, мӗн туса пӑхас, тӑхӑнса пӑхас килет терӗ. Александр Анатольевичӑн амӑшӗ Надежда Филипповна сӑвӑланӑ «Эсӗ манӑн, эпӗ санӑн» юрра ку тӑрӑхра пурте юратаҫҫӗ. Эсӗ манӑн, эпӗ санӑн, юрату кӑна чӗркем. Эсӗ манӑн, эпӗ санӑн, савӑнса юрла чӗрем. Эсӗ манӑн, эпӗ санӑн, савӑнса юрла чӗрем. Халь кӑна паллашнӑ маттур купӑсҫӑн мӑшӑрӗ вырӑс пулсан та паян чӑваш юррисене тен тепӗр чӑвашран та нумайрах пӗлет. Кунашкал тӗслӗхсем пурнӑҫра сахал мар. Акӑ Николай Ашмарин ӑсчаха илер. Вӑл та вырӑс пулнӑ-ҫке. Халӗ вара пирӗншӗн вӑл паллӑ чӗлхеҫӗ тата чӑваш этнографӗ, 17 томлӑ чи пысӑк чӑваш сӑмахӗсен кӗнекине ҫырса хатӗрлекенӗ, СССР ӑслӑлӑх академийӗн корреспонденчӗ. Ӑсчахӑмӑр ҫуралнӑранпа ҫак вырсарни кун 150 ҫул ҫитет. Тӗрӗк чӗлхисен тӗпчевҫи, чӑваш чӗлхин ӑслӑлӑхне хываканӗ Николай Ашмарин Етӗрне хулинче кун ҫути курнӑ. Вырӑс ачи Чулхулари гимназире вӗреннӗ чухне чӑваш чӗлхипе кӑсӑкланма тытӑннӑ. Мускаври Лазаревсен институтӗнче те ку шухӑша пӑрахман вӑл. Тӗрӗк чӗлхисене ӑша хывнӑ май чӑваш чӗлхи ҫине пусӑм тунӑ. Ал ҫырусемпе калаҫу чӗлхине тишкернӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн ентешӗмӗр Чӗмпӗрти ҫутӗҫ институчӗн преподавателӗнче те, Азербайджан университечӗн Хӗвелтухӑҫ институтӗнче те ӗҫленӗ. Хусанти Хӗвелтухӑҫ педагогика университечӗн профессорӗ пулнӑ. Етӗрне ҫыннисем Николай Иванович пирӗн патра ҫуралнипеле мӑнаҫланаҫҫӗ. Яланах ун ятне ырӑпа асӑнаҫҫӗ. Кашни ҫулах ӗнтӗ пирӗн патра библиотекӑсенче, вулавӑшсенче пулса иртеҫҫӗ тӗрлӗрен тӗлпулусем, ҫавра сӗтелсем Николай Ивановича асӑнса. Паянхи кун пирӗн Етӗрнере Николай Иванович ҫуралнӑ ҫурт та упранса юлнӑ. Чӑнах ӗнтӗ вӑл ҫурт халь кӑштах юхӑннӑ. Шанатпӑр малалла ҫак ҫурта ҫӗнетсе унта Николай Ивановича асӑнса пӳлӗм те пулин уҫма пулать пуль тесе. Республика шайӗнче те Николай Ивановича яланах асӑнса тӑни халӗ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен словарьсене те ҫӗнетсе кӑлараҫҫӗ, ҫӗнӗ кӗнекесем тухаҫҫӗ. Ҫавӑ питӗ савӑнтарать пире. Николай Ашмарин пултарулӑхӗ чӑннипех те вышкайсӑр пысӑк. Унӑн чи пысӑк та пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗсенчен пӗри чӑваш сӑмахӗсен 17 томлӑ словарӗ. 40 ҫул ҫырнӑ кӗнекене 40 пин сӑмах кӗртнӗ. Ахаль сӑмахсем ҫеҫ мар ку кӗнекере. Ял, шыв-шур, ҫырма-ҫатра, вӑрман, чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркисемпе кӑмӑл-туйӑмне палӑртакан юрӑсемпе, юмахсемпе паллашма пулать. Чӑваш сӑмахӗсен кӗнеки халӑх пуянлӑхӗ. Ашмарин пухса кӑларнӑ словарь вӑл наука ӗҫченӗсемшӗн анчах мар, писательсемпе поэтсемшӗн, художниксемшӗн тата юрӑ, кӗвӗ таврашӗнче ӗҫлекен ҫынсемшӗн нихҫан иксӗлми ҫӑлкуҫ пулса тӑрать. Чӑваш халӑхӗн ҫавӑн пек тӗпчевҫи пурри вӑл пирӗншӗн питӗ пысӑк телей тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен 20-мӗш ӗмӗрте, 21-мӗш ӗмӗрте тухакан наука ӗҫӗсенче пӗринче те тени, пуринче те тенӗ пекех Ашмарин ӗҫне асӑнмасӑр иртни пӗрре те ҫук тесе калама пулать. Вӑл чӑваш чӗлхин грамматикине, чӑваш чӗлхи сасӑ тытӑмне тӗпчесе пӗрремӗш питӗ тулли, питӗ тӗплӗ ӗҫсем ҫыраканӗ. Николай Ашмарин ҫуралнӑранпа 150 ҫул ҫитнине халалланӑ уявра та чылай ырӑ сӑмах янрарӗ. Йӑлана кӗнӗ Ашмарин вулавӗсем конференцие вара Етӗрнере ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ пухӑннисем. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Григорий Кривошеин. Чиркӗве Турӑ ҫурчӗ теҫҫӗ. Унта йывӑр самантра ӑшӑ сӑмах, ырӑ сӗнӳ-канаш илтме пулӑшу тупма пулать. Кулленхи ӗҫсемпе аппаланса ҫыннӑн шалти кӑмӑл-туйӑмӗ пирки те манмалла мар паллах. Этем чунӗнче ҫураҫулӑх, лӑпкӑлӑх, ҫемьере вара тӑнӑҫлӑх, килӗшӳ, ӑнлану хуҫалансан ҫеҫ ҫӗршыв та, халӑх та тӗрӗс-тӗкел аталанма пултарӗ. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Савватий журналистсемпе тӗлпулӑва ҫак шухӑшран пуҫларӗ. Малаллахи сӑмах умри тӗллевсем тата вӗсене пурнӑҫласси пирки пулчӗ. Савватий митрополитӑн хут ҫинчи ячӗ Сергей Антонов. Вӑл Шупашкарта ҫуралнӑ. Кӑнтӑр поселокӗнче 3-мӗш вӑтам шкулта вӗреннӗ. Введени чиркӗвӗнче ӗҫленӗ. 1993 ҫулта Шупашкарти арҫынсен монастырьне ертсе пыма тытӑннӑ. Ҫав ҫулах Мускаври тӗн семинарине пӗтернӗ, унтан Мускаври тӗн академинчен вӗренсе тухнӑ. Чылай ҫул Бурятире вӑй хунӑ. Халь пандемия вӑхӑтӗнче нумайӑшӗ хӑйсен ҫывӑх ҫынсене ҫухатнӑ. Нумайӑшӗн ҫывӑх ҫынсем чирлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа нумайӑшӗ килеҫҫӗ сывлӑх ыйтма Турӑран. Нумайӑшӗ халь ӗҫсӗр юлнӑ та, юлнисем пур, ӗҫсӗр юлнисем. Вӑхӑчӗсем ытла ҫӑмӑлах мар. Чиркӳ хупӑннӑ пирки, нумай вӑхӑт хушши хупӑннӑ пирки халӑхӑн чиркӗве те кайма май пулман. Вот. Халӗ чиркӳ мухтав Турра уҫӑлнӑ. Митрополит малашнехи тӗллевсене палӑртрӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫынсене пирӗн яланах пулӑшма тӑрӑшмалла, палӑртрӗ вӑл хӑйӗн сӑмахӗнче. Кил-ҫуртсӑр юлнӑ ҫынсене тимлӗх уйӑрмалла, йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисене пулӑшакан центрсем уҫассипе тимлемелле. Ӗненӳ вӑл яланах пулӑшать. Ҫынсем чиркӗве ҫӳрени, Турра ӗненни вӗсене ҫул уҫса пыни куҫкӗретех. Кунта пирӗн Чӑваш Республикинче мӗнле калас, ӗненекен халӑх. Кунта пӑртак урӑхларах. Кунта чиркӳсем хупӑнман. Кунта ҫынсем чиркӗве ҫӳреме вӗреннӗ. Ҫӗпӗрте, сӑмахран, эп Бурятинче пӗр чиркӳ анчах пулнӑ совет вӑхӑтӗнче. Пӗр чиркӳ. Ҫавӑнтах та Буряти вӑл Чӑваш Республикипе танлаштарсан вӑл 20 хут ытла пысӑккӑ. Тӗлпулура чӑваш чӗлхине упраса хӑварас ыйтӑва та пуҫарчӗҫ. Митрополит ҫак ӗҫре Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине йӗркелесе яни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Хӑй та ҫитес вӑхӑтра радио тата телекӑларӑмсене хутшӑнма шантарчӗ. Чиркӗве ҫӳрес, Турра ӗненес е ҫук, кашниех хӑй тӑвать ҫак йышӑнӑва. Эпир вара яланах пулӑшу алли тӑсма хатӗр, пӗтӗмлетрӗ Савватий владыка. Кӑларӑм вӗҫӗнче тата тепӗр ырӑ хыпар. Раҫҫейри чи сумлӑ йывӑҫ ӑҫта ӳснине палӑртма ҫулсеренех ятарлӑ конкурс ирттереҫҫӗ. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва 12 йывӑҫ хутшӑннӑ, вӗсен йышӗнче чӑваш юманӗ те пур. Сасӑлав интернет уҫлӑхӗнче ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пычӗ. Конкурса паян пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш Енри Юман 25 пин ытла сасӑ пухса иккӗмӗш вырӑна тухрӗ. Республикӑри гербпа ялав ҫинче сӑнарланнӑ пурнӑҫ йывӑҫҫи Муркаш районӗнчи Ильинкӑри вӑрман хуҫалӑхӗнче ӳсет. 369 ҫулхи Юманӑн ҫӳллӗшӗ 24 метр. Унӑн вуллин диаметрӗ 182 сантиметрпа танлашать. Пӗрремӗш вырӑнта вара Дагестанри платан йывӑҫ. Вӑл 39 пин ытла сасӑ пухнӑ. Брянск тӑрӑхӗнчи партизан юманӗ 11 пин ытла сасӑпа виҫҫӗмӗш вырӑна лекнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ йывӑҫ вара Раҫҫей чысне Европӑри ҫулталӑк йывӑҫӗ тупӑшура хӳтӗлӗ. Ырӑ хыпарсем пулсах тӑччӑр. Тепӗр тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.